So hello viewers, once again welcome back to my another video. Bisi din aha nai video ke. To aji tu etia moi sam kiman baji hoise etia? 3:53 hoise etia. Moi etia ground ke jabole ase, ground ke jai ase. Sob manu huni thakibo pare. Sob manu ke etu smartphone thaka karne tu, like, post khan like army, Indian Army, NAP, ki ki hobi na, IRP, etu post olai thake to sob manu dikhi thakibo news ke. To etu nisna moi bi ekta koshish kuribole, moi ekbar koshish kuribo ni koina planning kuri kena moi kuri ase. To etia moi etu polabole paribo nai sabo koina moi etia ground ke jai ase. Etu olop rest lobole karne to sai thakibi. Moi ground punchi kena moi continue kuri jabole. Aru kunba manu khan moi la YouTube channel ke first time sai ase koile morom para subscribe kuri dibi aru like share kuribole napahoribi de. Cho. So guys, moi finally ground punchi jaise. Sai sabi de ground. Etu ase ground no. Etu LP school ase moikhan la. Rasta tu enika bia ase de moikhan bosti la tu. Sabi bosti manu khan practice kuri ase. So hi guys, moi finally aji first time run kurise. Bolaise moi six times etu ground run kurise. Sai sabi ground. Aru ani khan kunba polabole manu ase koile comment box ke comments kuribi. Aru ekjon ke subscribe, like kurina share kuri dibi de. Cho.